Halo teman-teman, jumpa lagi dengan channel mainan official. Sekarang kita mau unboxing banyak mainan teman-teman. Wow, banyak sekali mainannya teman-teman. Yuk kita ambil tempat dulu. Kita unboxing satu-satu teman-teman. Banyak banget mainannya. Wow, banyak sekali ya teman-teman. Ada pop it kepiting teman-teman. Ini ada Bustayorogi teman-teman. Kita taruh di tempat ya. Ini ada lagi mobil bandara teman-teman. Taruh lagi. Ini ada mobil beko. Nih warna biru. Ih, mantul. Ini ada apa lagi teman-teman? Ini ada truk tangki. Ini ada apa lagi teman-teman? Ini ada mobil konstruksi pengeruk teman-teman. Ini ada bus Tayo warna biru. Hai Tayo, hai Tayo. Terus ini ada apa lagi teman-teman? Ini ada mobil pembuat aspal teman-teman. Masukkan lagi. Ini ada motor cross teman-teman. Terus ini ada dinosaurus warna kuning. Kita masukkan lagi. Ini ada dinosaurus warna merah. Masukin lagi teman-teman. Di sini ada mobil pemadam kebakaran teman-teman. Wow, mantul. Terus ini ada apa lagi nih? Ada kereta api teman-teman. Kita taruh lagi. Ini ada tang. Ini ada mobil balap laba-laba. Mantul. Ini ada bus Tayo Lani teman-teman. Wow, banyak ya. Ini ada mobil balap warna silver teman-teman. Masukin lagi. Ini ada ada ekskavator teman-teman. Wow, itu ada orangnya ya. Masukin lagi. Ini ada truk tangki warna kuning teman-teman. Kita masukin lagi. Ini ada dinosaurus warna biru. Ini apa dah lagi? Mobil box sirkus teman-teman, warna hijau. Ini ada cutter. Ini cutter bohongan ya. Ini ada mobil balap warna orange. Ini ada motor GP teman-teman, warna hijau. Warnanya cantik sekali. Kita taruh lagi. Terus ini ada motor Harley teman-teman. Kita masukin lagi. Ini ada pemadam kebakaran lagi teman-teman. Terus ada apa lagi ya? Ini ada mobil beko lagi teman-teman. Terus ini ada ini ada truk pasir teman-teman. Lepas truk pasir mini nih. Kita masukin lagi. Ini ada Tayo lagi teman-teman. Terus ini ada motor apa mobil ya ini? Motor roda 3 racing. Terus ini ada bus Tayo Gani teman-teman. Wow, banyak ya. Dan ini ada mobil derek. Mobil pemadam kebakaran. Ini ada truk tangki warna hijau teman-teman. Terus ini ada motor GP mini. Wow, mantul. Ini ada apa lagi teman-teman? Ini ada mobil balap warna merah. Terus ini ada truk pasir warna kuning teman-teman. Mantul. Kita lihat lagi. Wow, ini ada ular teman-teman. Ular plastik. Terus ada apa lagi? Itu ada gergaji. Ini ada apa? Ini ada tang. Ini ada mobil molen teman-teman. Terus ada apa lagi? Ada apa lagi? Kita lihat lagi. Ada palu. Wow, banyak ya. Terus ini ada mobil Jeep warna biru. Mantul. Terus ada apa lagi? Wow, ini ada mobil
tronton teman-teman. Bagus ya. Wow, kita dapat mainan banyak teman-teman. Terima kasih yang udah nonton. Sampai jumpa di video selanjutnya.